hoy mi compañera Emily Loma y mi persona Vivian Tapia venimos a hablarles sobre un tema importante en todo lo que es el estudio del corazón. Vamos a hablarles sobre los ángulos del corazón y la auscultación. Para empezar, el corazón es un órgano muscular hueco y estriado cuya función principal es impulsar la sangre a todo el cuerpo a través del sistema circulatorio. Está ubicado en el esquina anterior del tórax, entre los pulmones, inclinado hacia la izquierda y sobre el diafragma. Tiene una forma de pirámide triangular con su base superior y su vértice o ápex está orientado hacia abajo, hacia adelante y hacia la izquierda. Para entenderlo mejor, estudiaremos un corazón deseado que, como dato curioso, es el más parecido al del humano, siendo diferenciado principalmente por su peso y volumen. Externamente, por su forma, el corazón presenta caras, bordes y puntos angulares. Tenemos la cara anterosuperior o esternocostal, en la que podemos identificar un surco que es largo y oblicuo. Tenemos la cara posterior-inferior o diafragmática, en la que podemos observar el surco coronario y el surco interventricular. Y tenemos la cara izquierda o pulmonar, por la inclinación fuerte a la izquierda hacia la línea media. Esta se corresponde con una depresión en la cara interna del pulmón izquierdo que se denomina lecho del corazón. Esta cara es más pequeña y se suele confundir con un borde. Tenemos bordes que delimitan a estas caras. Tenemos el borde derecho, que se extiende a lo largo del diafragma y va desde la base hasta el vértice del corazón. Tenemos un borde izquierdo superior y un borde izquierdo inferior. Tenemos los puntos angulares, que son zonas en las que se encuentran tanto las caras como los bordes. Tenemos el ángulo A, que se ubica en el borde superior del tercer cartílago costal, a 1 centímetro del borde derecho del esternón. Este corresponde al punto de abocamiento de la vena cava superior. Tenemos el ángulo B, que se encuentra en la quinta articulación esternocostal derecha y se corresponde a la entrada de la vena cava inferior en la profundidad. Tenemos el ángulo C, que corresponde al vértice que ya se explicó, y el ángulo D, que se ubica en el segundo espacio intercostal izquierdo, en su parte media, a 2 centímetros del esternón. Ahora vamos a estudiar la configuración interna del corazón y para eso tenemos que tener en cuenta o tenemos que reconocer que esta es la arteria aorta, por acá se encuentra la vena pulmonar y de este lado se encuentra la arteria pulmonar. Ahora, para saber a dónde se dirigen podemos, en este caso como tenemos el corazón así, podemos insertar el estilete anatómico y podemos darnos cuenta que existe un grado de oblicuidad, que en este caso podemos dibujarlo así y deducimos que la arteria aorta se conecta hacia el ventrículo izquierdo, la vena pulmonar se encuentra por este lado y en este caso la arteria pulmonar se conecta hacia el ventrículo derecho. De igual manera, si insertamos el estilete anatómico nos podemos dar cuenta fácilmente. Ahora, para poder identificar la aurícula y los ventrículos, tanto derecho como izquierdo, tenemos que usar en este caso este surco que se encuentra aquí, que es plano y alargado, y a partir de este podemos decir que esta es el ventrículo derecho y acá se encuentra la aurícula derecha, y este es el ventrículo izquierdo y acá arriba en la parte superior se encuentra la aurícula derecha. Ahora, para poder estudiar mejor la configuración interna vamos a realizar un corte vértico transversal. Una vez ya realizado el corte, podemos identificar de mejor manera las partes. Decimos que internamente el corazón está dividido en 4 cavidades, que tenemos la aurícula derecha e izquierda, que son las encargadas de recibir sangre, y los ventrículos derecho e izquierdo, que son los encargados de impulsar la sangre hacia los pulmones y hacia el resto del cuerpo. Ahora, entre estas cavidades se encuentran las válvulas cardíacas, que son las encargadas de regular el flujo sanguíneo en un solo sentido. Tenemos la válvula tricúspide, que se encuentra entre el ventrículo derecho y la aurícula derecha. Tenemos también la válvula mitral o bicúspide, que se encuentra entre la aurícula izquierda y el ventrículo derecho. También tenemos la válvula aórtica, que se encuentra conectada a la arteria aorta, que podemos evidenciarla así. Se encuentra por aquí. También tenemos la válvula pulmonar, que se encuentra conectada a su vez con la arteria pulmonar anteriormente mencionada, por aquí. Bueno, también vamos a hablarles sobre los sonidos cardíacos que puede emitir el corazón, que esto se les conoce mejor como el loop, que en este caso el primer sonido o la primera acción que realiza el corazón, conocido como tube, sucede cuando se cierran las dos válvulas, la tricúspide y la mitral. Y el sonido posterior de este es el tube, que es cuando se cierran las válvulas aórtica y la válvula pulmonar. La auscultación es un método clínico que consiste en escuchar los sonidos cardíacos
utilizando un estetoscopio. Su objetivo es valorar el funcionamiento cardíaco mediante la percepción de los ruidos que se producen durante el ciclo cardíaco. Para realizar una auscultación adecuada se requiere un estetoscopio en buen estado, un ambiente silencioso y que el paciente esté en una posición adecuada, ya sea de decúbito supino, es decir, que esté acostado boca arriba o sentado. Para poder estudiar de mejor manera los sonidos en la auscultación, tenemos que saber las estructuras que conforman el estetoscopio. En este caso, aquí encontramos las olivas auriculares que deben encontrarse ajustados y hacia adelante y deben estar en los oídos del médico. Tenemos el arco metálico que se encarga de mantener la presión del sonido en tus oídos para protegerlos también. Tenemos la manguera, que es la que se encarga de llevar el sonido desde el corazón del paciente, desde el pecho del paciente, hasta arriba la parte de las olivas y por ende los oídos del médico, del doctor. Y finalmente tenemos el cabezal, que a su vez se divide en dos partes. La parte más grande se llama diafragma y la parte más pequeña se llama campana. El diafragma, la parte delantera del diafragma, se encarga principalmente de recibir o de poder escuchar los sonidos que son más altos, y la parte de la campana se encarga de percibir los sonidos que son de menor frecuencia. A continuación, los puntos de auscultación que se encuentran en zonas específicas de tórax, en donde se escuchan con mayor claridad. Tenemos el foco aórtico, que se ubica en el segundo espacio intercostal, a nivel de la línea paraesternal derecha, cerca del ángulo oral del corazón. Tenemos el foco pulmonar, que se ubica en el segundo espacio intercostal, a nivel de la línea paraesternal izquierda, cerca del ángulo D del corazón. Tenemos el foco tricúspide, que está en el cuarto quinto espacio intercostal, en el ángulo paraesternal izquierdo. Tenemos el foco mitral o apical, que se ubica en el quinto espacio intercostal, a nivel de la línea medio clavicular, en el vértice del corazón o ángulo C. Y finalmente tenemos el foco aórtico accesorio, que se ubica en el tercer espacio intercostal, a nivel de la línea paraesternal izquierda. Para realizarlo, aunque la auscultación es un procedimiento invasivo, es importante tener en cuenta algunas medidas de bioseguridad. Primero, el higiene de las manos. Es importante realizarlo antes y después de estar en contacto con el paciente, utilizando agua, jabón o alcohol al 70%. En segundo lugar, el uso de equipo de protección personal como guantes o bata es muy importante, y también se recomienda el uso de mascarillas según el contexto, como por ejemplo si estuviéramos en presencia de infecciones respiratorias. Primero localizamos el foco aórtico. En este punto se perciben con mayor claridad los sonidos de las válvulas, especialmente el segundo ruido cardíaco, que se lo conoce como DUC. Ahora localizamos el foco pulmonar. Al igual que el foco aórtico, aquí se escuchan mejor los sonidos del cierre de las válvulas, es decir, el segundo ruido cardíaco. Seguimos con el foco tricúspide. En este punto los sonidos tienen una intensidad moderada y permiten evaluar la válvula tricúspide. Localizamos el foco mitral. Aquí los latidos se escuchan más fuertes y claros, ya que corresponde al ápice del corazón, que está más cerca de la pared torácica. Y finalmente el foco accesorio. Este punto se utiliza como complemento para escuchar con mayor detalle a algunos sonidos cardíacos y confirmar hallazgos. ¿Sabían que la auscultación inició en 1816 gracias al médico francés René Laennec, quien pensaba que era incómodo y poco adecuado apegar el oído directamente sobre el pecho del paciente? Así que enrolló un papel y descubrió que se escuchaba mucho mejor. Posteriormente creó el primer estetoscopio, que era un tubo de madera rígido, que es mucho más simple a los modelos modernos que usamos hoy. Otro dato curioso también es que el corazón puede seguir latiendo aún estando fuera de un cuerpo, siempre y cuando tenga el nivel de oxigenación y los nutrientes adecuados para poder hacerlo.